Što sam ja tebi, more? Kap ili voda? Val ili dubina? Gorkost ili modrina? Mokrost ili šum? Ili sam ja tebi, more, isto što i ti sebi, more? Ako sam ti more, zašto te, o more, pitam što sam tebi? Zato, o more, što ti meni jesi more, zato što bez mene nisi more. Ne možeš reći more sam. Možeš reći moru sam more.